Madam, misie, bonswar. Mersi pou swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. Moody's inn pibliye sa semenn la lor stratezi bidzeter Moris ki viz pou redwir bann defisit, ogmant bann reset ek fer bann reform institisionel. Malgre so bann risk dexekision, si reysi met sa bann mezir la an aplikasion, Moris so not pou kapav ameliore. Lakour Siprem inn akord judicial leave ek inzonksion a 39 anplwaye lisansie depi Grand Port ek Rivière du Rempart District Council ek Vacoas Phoenix Municipal Council pou konteste zot lisansiman. Akor MCCI avek Académie de La Réunion ti pou al arete. Premie minis morisien inn koz avek prezidan franse pou trouv enn solision pou mintenir sa kolaborasion la. Dan bann nouvel deor, Israel inn lans bann latak kont Iran. Lakominote internasional inn kondann sa ek pe demann enn retour a la normal. Anou koumans sa zournal avek notasion Moody's ki inn pibliye enn not d'informasion apre bidze Konsey de Minis ki ti ena zordi, inn pran not ki lazans inn souligne ki bidze pe definir trazektwar konsolidasion ambisiez ek afirm ki dan levantialite ki bann atant gouvernman realize, defisit bidzeter pou redwir, li pou diminie fardo nou det, me Moody's pe atir lor bann risk exekision ki existe. Enn komite ministeryel prezide par Premie Minis par interim ti zwenn an debi de semenn pou reponn a bann preokipasion ki bann diferan parti prenant pe souleve konsernan bidze. Egalman dan laktialite, enn group 39 anplwaye ki reprezante par Met Roshi Badin inn gagn gin de koz. Zot inn demann revizion zidisier ek inzonksion pou ignor zot let revokasion par LGSC e ki inn agree. Zot pou repran zot pos lindi an atant ki verdik revizion zidisier, alor ki enn group 24 anplwaye ki reprezante par Met Anil Gayan inn eswiy enn rever an Kour Siprem akoz pena sibstans. Nou revinn lor 39 anplwaye. Aster la, nou ekout Met Roshi Badin. Mo lans enn lapel a LGSC dabor. Zordi ki nou gagn sa inzonksion la, e ki Lakour Siprem inn dir ki ena enn arguable case lor ilegalite, ena enn arguable case lor procedural unfairness, ena enn arguable case lor breach of natural justice. E ki ena enn inzonksion ki anpes la LGSC met sa bann dimoun la deor, seki vinn ver nou la, lindi gramatin, zot retourn dan zot travay. Rajiv Sirvansingh, ansien direkter zeneral STC, inn arete azordi gramatin dan FCC. Li inn inkilpe sou enn sarz de public official using his office for gratification of another person. Tradwi dan tribinal de Rose-Hill, li inn libere apre ki li inn donn enn kosion de 400 000 roupi ek enn rekonesans de det de 3 milion roupi. Rajiv Sirvansingh soupsone ki li inn donn konpagni Mercantile and Maritime Group enn kontra pou aprovizionnman petrolie ant 2023 ek 2024. E plis ki 80 pei pou partisip dan enn lamars pou Gaza. Dan Moris, Front Komin bann sindikalis ek bann ONG pe inir pou Palestinn an konferans de pres azordi. Mem si zot pa ti oule fors okenn baryer, okenn frontier, sa vandredi gramatin la, zot pa'nn kapav koumans zot vwayaz dan ler. Zot ti sipoze pran bis depi Leker, dan Lezipt, ver El Arish, dan peninsil Sinai, pou mars 50 kilomet ziska Rafah, kot laport Gaza, enn bann koulwar led imaniter ki bloke depi plizier mwa. Lamars mondial ver Gaza, enn konvwa plizier milie sitwayin, parmi trwa Morisien, inn alie zot pou enn kontra komin. Aster la, si zot ariv laba oubien non, so bi se, dan sa 80 pei la, ena dimoun kouma nou isi pe inform lapres, e lerla lapres pe inform dimoun dan pei, ki ena sa zenosid pe ale e li bizin arete. Enn parti sa pakt imin la inplik pou menn bann aksion posib, bann pli tipti langazman, si zot pa kapav aret bann lager, kapav anpes pou efas tou tras lavi ki'nn rase britalman. Nou, SOMALP, se enn fron ki pa pou les tonbe zame. Donk, dan ninport ki fason, nou finn organize, kouma nou mansione, ena plizier aktivite ki nou'nn mene. Nou avoy bann let, nou kone bann let pase, nou fer bann demonstrasion pasifik, nou desann lor koltar, nou fer tou seki dan nou mwayin kapav fer. Nou fer bann expozision, nou pou gard presion popiler. Mo dord internasional finn pase, kan pa fer nanye, nou vinn enn konplis. Dan Moris, bann partner pe denonse a zot manier. Bann poet, artis, mizisien osi morisien, pou lev lavwa, pou donn zot lavwa a bann poezi palestinienn. Parski li bien inportan osi, lor pwennvi kiltirel, ki sa kiltir la pa pe silansie. Nou pou ena alor de vwa de Gaza Poets Society, ki zot finn anvway nou direk depi Gaza, nou bien onore. Nou pou ena osi enn sanson depi Ras Max avek Mana Rajeh, Mana Rajeh sorti Bethlehem. Nou pou ena Nida Younis, ki sorti Ramallah. Apart bann atelie pou explik zenosid, par exanp, tou bann lanbasad pou resevwar sa dokiman la ki'nn konpile par Al Jazeera. Bann zimaz bann zanfan mertri, asasine, sertin orfelin, lezot afame, nou trouv zot an direk lor bann rezo sosio. Sa liv la, li kontenir preske 17 000 non zanfan ki bannla inn touy zot, zot pa bann anonim. E zot anviron 10 000 zelev ki'nn gagn zot breve de teknisien siperyer, enn formasion ki'nn dispanse par MCCI Business School apre enn konvansion ki'nn signe avek Lakademi de La Réunion. Me zot ti pe pans pou aret sa kour la. Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, ki dan Paris, inn koz lor sa size la avek Prezidan franse Emmanuel Macron. Zot pe trouv enn solision pou mintenir sa kolaborasion la. Plis detay avek Sylvana Paris-Mamon. Se enn konvansion ki dat de 35 an ki ti pe remet an kestion. Li ti signe ant Moris ek La Réunion ek li ti konsern enn partenarya avek Lakademi de La Réunion. Lakor ti permet a MCCI Business School donn bann formasion pou enn breve teknisien siperyer, BTS. De trwa mwa de sela, ti ena enn blokaz administratif ki ti remet an kestion sa kooperasion la. Premie Minis inn intervenir opre Prezidan Macron. Alors, il se trouve qu'en début d'année, on a appris qu'il y aurait un blocage administratif qui ferait que le lycée Labourdonnais, qui agit comme centre d'examen depuis 35 ans, n'était plus habilité à le faire, mais pas à partir de maintenant, à partir des années futures, donc à partir par exemple de 2027. Donc cela ne concerne pas nos étudiants actuels. Et donc, bien entendu, nous avons alerté les autorités mauriciennes parce que c'est quand même, il faut savoir que cette collaboration est presque un emblème historique de la coopération entre la France et Maurice dans le domaine éducatif. Nous remercions encore une fois le Premier ministre d'avoir soulevé la question avec le président Macron, car nous comprenons qu'il y aurait une divergence entre deux ministères en France et l'arbitrage du président français était primordial pour trouver une solution. Sak lane, MCCI Business School akeyir enn santenn etidian BTS. Depi komansman sa partenarya la avek Lakademi La Réunion, plis ki 10 000 etidian Moris ek rezion Osean Indien inn gagn sa breve la, enn diplom deta franse ki rekonet internasionalman. E kouma mo finn dir o komansman sa zournal la, lazans Moody's inn souligne ki bidze pe definir trazektwar konsolidasion ambisiez ek afirme dan levantialite ki bann latant gouvernman realize, ki'nn anonse dan bidze, defisit bidzeter pou redwir. Bann detay avek Lodel Geoffroy Gadevadou. Moris ena aktielman enn not Baa3 avek enn perspektiv negatif de Moody's. Tou nouvo degradasion sa not la pou katastrofik pou lekonomi. Moody's ti donn nou, mo krwar kelke mwa de sela, ti donn nou 12 a 18 mwa pou redres lasitiasion. Si arive nou pa al dapre sa bann rekomandasion internasional la, li pou fatal ekonomikman pou Moris. Pou remedie a deteriorasion nou finans piblik, bidze 2025-2026 finn definir enn plan asenisman bidzeter anbisie. Moody's dir ki sa plan la, li repoz an grann parti lor bann reform linpo lor reveni ek bann benefis ki konstitie bann prinsipal sours reset. Extansion laz elizibilite pou pansion vieyes pou osi zener, selon so bann observasion, bann ekonomi sibstansiel a term. Pour le prochain 3 an, dapre bann estimate, ke le gouvernman pe project ke pou ena plis de reset fiskal, plis de reveni. Ladet pe sorti de 9,8% e li pe target anviron enn det de 4,8%. Enn not de pridans toutfwa, bann mezir anbisie la kapav ena bann obstak pou met zot an ev ek zot kapav osi frenn pouvwar dasa bann menaz. Avek sa bann mezir la, zot pe atann ke le pouvwar dasa de Morisien, avek letan, li kapav bese, parski d'in kote, pou ena logmantasion de la tax, sirtou le gouvernman inn elarzi labaz de la VAT. Si laplipar bann previzion krwasans ek bann atant bidzeter gouvernman realize pandan lane finansier 2025-2026 ek odela, fardo det pou diminie, seki pou rapros nou pei de la kategori BAA selon Moody's. Platform Pa Tous Nou Pansion 60 an inn fer enn konferans de pres azordi dan Sainte-Croix. So portparol, Dinarain Loki ek Bruno Lorette inn anons enn mars pasifik dan Rose-Hill le 21 zin kont relevman laz delizibilite. Plis detay avek Migan Ponapanaiken. Platform Pa Tous Nou Pansion 60 an finn kree dan siyaz mezir bidze pou ogmant laz gagn Basic Retirement Pension a 65 an. Bann intervenan swete ki gouvernman revinn lor sa desizion la. Pa tous nou pansion 60 an, pwin a la lign. Nou pe desid pou fer enn manifestasion pasifik. Samdi le 21 zin, pran depi Arab Town, nou pou koumanse 11 er, e nou pou fer enn lamars pasifik, nou pou al ziska Plaza. Pa tous pansion iniversel, se enn drwa aki. Li form parti welfare state. E sa, fode pa touse. Ena bann lezot fason ki kapav fer pou ki met kas dan lakes, pou kapav finans bann pansion bann personn apartir de 60 an. E osi, nou pe dir le gouvernman revwar zot desizion e cancel sa toukour. Bann animater sa platform la estime ki ti bizin ena bann konsiltasion avan ki vinn avek sa mezir la dan bidze. Se akoz samem ki zot pe tenir enn lamars sitwayenn le 21 zin. E pou selebrasion fet nasional Federasion Risi, lanbasad ris Irada Zeyanulova inn reyni plizier personalite politik ek diplomatik dan Curepipe. Zot inn fer enn toast pou selebre lamitie ant Larisi ek Moris. Lanbasad ris inn osi rann enn omaz a viktwar kont nazism. Li inn dir ki 27 milion dimoun ki'nn lager dan Linion Sovietik. Li inn salie pozision pasifik ek net de bann pei ki trouv dan lesid kouma Moris. Li inn osi prezant bann proze ant Moris ek Larisi, esanz bann etidian, resers lor polision, agrikiltir dirab, proteksion bann losean ek lezot ankor. Lanbasad swet ranfors so kooperasion avek Liniversite Moris lor plan kiltirel ek akademik. Ek a lokazion de la Journée de l'Afrique ki pou selebre tre prosennman, swa le 25 me, bann komemorasion de sa zourne la pe tourn otour reparasion ek zistis, tir leson di pase, afronte bann prezan, imazine lavenir, enn mobilizasion an faver de la zistis pou Lafrik ek bann desandan afrikin. E dan sa kad la ki pou selebre le 16 zin, bann zenn depi plizier sant dakey inn zwenn dan mize dan lesklavaz interkontinantal dan Port-Louis. Ek egalman dan laktialite, dan bann zour ki pe vini, se le salon de me, li tan atandi pandan lane, lokazion pou piblik pou dekouver bann talan bann Morisien, sirtou bann seki dan lar. Tem se Legacy, Candy Mangra. Sa lane la ankor, le Salon de Mai reynir bann lar dan so diversite, lapintir, skiltir, fotografi, instalasion. ScanMoir, se pa zis enn invitasion pou ki bann dimoun vini pran zot telefonn itilize, me okontrer, se enn invitasion e pou bann personn ki nepli la. E dan dot mo, be dir mwa, lir mwa, lir mwa, gard mwa vivan. Mo anvi fer enn, montre ladiferans, kouma bann zenn ti ete alepok, savedir bann zenn ti determine, zot ti pe desann lor lari pou enn koz, savedir zot tou ti ansam, soude, zot inn konpran ki linion fe lafors. Pou sa edision la, bann kreater finn invite exprim zot otour Me 75 e Legacy. Sa lepok la, ti bizin swazir ant garson ou tifi ki pou al lekol, e li pa gagn kontign so skolarite. E mo dir ki si sa soulevman la ti fer, kelke zane pli to, e Lavinia Moama, e avek li plizier fam sa lepok la ti pou diferan azordi. Sertin kreasion atir imediatman regar, kaptivan, interpel osi, inposib pas akote. Legacy, pour moi, c'est pas que l'héritage que j'ai hérité justement de mes ancêtres, mo dra, mais aussi ce que moi je veux léguer aux autres. Le seval, li, se enn seval de kours ki koumsi pe gagn lapenn, pe galoupe, me li pe persevere, li pe galoupe mem. Donk, se relie boukou avek ledikasion. Donk, kelkepar, se enn etidian, enn zelev. Sa salon la kontigne eveye ek bann lide kreater. En attendant le prochain. E nou fer enn pwin lor nouvel eta enstalasion lor stasion Meteo Moris. Enn sistem frontal swivi de enn ase for antisiklonn pe apros par sidwes ek li pou inflians nou letan apartir azordi aswar. Previzion pou prosenn 24 er, bann niaz pou fer nou gagn lapli aswar. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Demin, lesiel pou res niaze avek bann lapli intermitan, sirtou dan les, dan lesid ek lor plato santral. Pou ena enn bes relativman danviron 3 degre dan tanperatir maksimal demin. Pou ena enn divan leze ek variab ki pou kapav fer nou gagn bann rafal ziska 60 kilomet er dan bann landrwa ki expoze. Bann sorti dan bann lagon de lwes ek lesid dekonseye. Mare ot demin, 1h41 ek 15h26, mare bas 19h50 ek demin 8h42, soley pou leve demin a 6h42. Nou finn ariv lafin sa zournal la, mersi ou'nn swiv li, bonn sware lor bann chaîne MBC.